в бой. Пробитие. Пробитие. Готов. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Видимо, снижена. Пробитие. Приборы наблюдения восстановлены. Броня не пробита. Не пробил. Есть пробитие. Уничтожен. Наблюдение разбиты. Видимо, снижено. Есть пробитие. Мехвод контужен. Скорость движения и поворотов снижена. Триплекс восстановлен. Обзор нормальный. Рикошет. Пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Уничтожен. Бой начинается. пробитие. Спецповреждение орудия. Стрельба невозможна. Движение невозможно. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Танк уничтожен. В бой! Есть пробитие. Скорость движения и поворотов снижена. Пробитие. Танк уничтожен. Бой начинается. Броня не пробита. Броня не пробита. Не пробил. Бой начинается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Уничтожен. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. начинается. Броня не пробита. Гусеница сбита. Движение невозможно. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница восстановлена. Можно ехать. Можно ехать. Броня не пробита. Бой начинается. Бой! Рикошет. Гусеница сбита. Движение невозможно. Мехвод контужен.